Tasi. Tötöi. Guys ya, sudah sepinggang banjirnya. Ada juga yang main situ. Sudah 1 meter. Tinggi udah 1 meter. Ara zakimi wa'auri wandrumi lafakaraoke. Odara dodomia tu. Ote umu hoda da sewa. Ina sudah bale aku tuh. Bale na sudah, oh. Apa sama fonya? Ba sama. Aku tuh gue. Ba moto da'ö yaŵa mbe ia mai Iqbal, wa. Sindruhu, rua aha kudu ba moto mbe yaŵa ina mena'ö. Ada juga warga ya, menghibur diri sambil karaokean. Sekitar Tötöi lokasi, sekitar Muzöi dan Tötöi, Laewa Timur. Atau story da'ö dombua manu wiki ira yaŵa. Na dane laila wa'auri ira miri yaŵa. Ndrege alau mefto dani ba mihopo ba zagö yaŵa. Ladi saya do'o. Iya, Darman Gulö. Luar biasa ini. Kalau malam ini masih hujan, bisa besok sampai 2 meter ini naik. Luar biasa ini. Oh, riagahani bulu zaku khöra, ses. Gedang manu. Zui rata, guys, ya. Baso ba? Coba ladoni wahara dania da.